Très bien, anyishayi kolayi baluma bakaji bamwena ntanda buloba bujima nudi bikala ntulonda mwana wa kanda bilomba Eva Patrick mema mukulaba bwa tshibidilu nuvu balonda tubikala bakula mu malu mashilashilangana toi kudi bua Afrique toi kudi bua CEDEAO toi kudi ebi tout ça. Beaucoup m'ont écrit pour dire que Eva Patrick veut trouver des solutions à nos problèmes séculaires. Eva Patrick, vous êtes partout, mais nous allons vous suivre comment? Non, c'est l'amour de l'Afrique. Je ne suis pas un africaniste, nous devons quand même le savoir. Ningikala mwakwakula lelu muchikos mei makes kwenza mise au point habena chijiji. Les politiciens et aussi une petite mise au point vraiment situation yonsu ya Kassai depuis le départ de le remplaçant de Judas, Judas Iscariote, comme je l'avais dit depuis la fois passée, l'actuel gouverneur, plutôt le gouverneur déchu, Patrick Mathias Kabeya Mathiabidi, oui, certainement. Son histoire va aussi disparaître. Je vais faire un peu de détails munda muna encore. Ninkala kabi mwa kwakula bwa malu amu Kasai nanga nanga mpindieu tshidi Kasai kikala ka traverse ntshingani fumu adi etu ditunga nanga nanga bena tshididi bakadi bama kututa misesu badi mungatshi mua déposer ma candidature mpindieu au niveau provincial et municipal, tout ça malu makesa tubalama mu dituku dia lelo noela mioyo miabi nudi nsangidibwa mama Clotilde Kapinga kwela moyi nudi kuchinsansa mpwila mambo nudi penyi moyo wa disanka nzambe wakwachisha kwesha makanda akulo kwachila bana bakabeka mwanga mudimu mbakwinjila kabeka mwanga mwakwinjila kafingwa mai. Vous n'allez pas vous limiter seulement à mai to kabeka mwanga mukwinjila mu domaine ya bunyi ukamubanga malu ya mishipa kamubanga malu ya ma centre de formation kabeka mwanga nkanyunga grâce à la vision wa mamwe Clotilde Kaping. Ça, il faut que je le dise clairement. Restez branchés, tu kupingana no détail itudinaye. Très bien, mutu afi mkujamba bamwena ntanda nushara kumaibu se Kasai nkakwachile kubyanza. Kasai nkakwachile kubyanza kuli bena chijiji. Bena chijiji mwaka nwambila kacha musa mushala bwase bena chijiji kibadi à la base wa ku détruire province eo qui anu province wa Kasai oriental kaenda tu. Bena chijiji badi à la base wa ku détruire Congo mujima. Chituleza bwase bena chijiji bali à la base nchingani bena chijiji bakakudimuna chijiji banga chichijiji bachihesha forma muko wabu. La politique n'est plus ce qu'on connaissait de la politique, mais la politique devient maintenant ce que les gens inventent. Justement parce qu'ils sont assoiffés au pouvoir. Bakadi prêt à tout faire. Même le système wa kidnapping, ninkana makunu peshaka bidi ma révélation. Parce que Mbujimayi, nous sommes au centre de beaucoup d'événements. Bwa baba dikaba manyato, kwakula ngwani mudimu wa matukonsu. Chakulekela kwakula to. Bena chijiji, badi mungati mwa orchestrer insécurité. Hani ngakula bena chijiji, côté yonso tendance yonso wikala mwena pouvoir ani wikala mwena opposition udi mwena chijiji wikala muntu juzukila bukalenga bantu abadi munkati mwa orchestrer ma insécurité bobo kibadi à la base oku déclencher bien bibe bikila bya kidnapping bino numwana ye mba kidnapper muntu kidnapping mbishalo musambu bobo kibadi ba orchestrer bintu abi biko abo kin kidnapping ya chabushi wato mbantu badi bumvuangana benza convention tsena ngambani mbionso to mais kudiba kwa badi benza convention bumvuangana papa ulun kidnapper koko eh bwatu tufika mukwe ndomba lara batuma makuta kudibale dibanyi papa neno hanu nuya ikala nu kidnapper bwa bantu bwa haji ngumwa yenda bantu batuta bika subama ni insécurité du muditunga soit bwa élection ka yenze kito soit bwa ni ba discréditer processus électoral badini mbachi bikala ban capter bim. J'aimerais que vous me captiez vraiment entre les lignes che muso bantu badi bangumvu en diagonale tu kidnapping tutuma na mpindieu ni politiko tutuma na mpindieu bintu bikala bieresha menjina na mukasai kudi bantu badi bo bajama mukalenga be bajinga kumbuka mukalenga tu kudi bantu badi hadi bazukila bwa kubwela mbukalenga badi ba utiliser voie yonso possible kubwela mbukalenga. Vous vous souviendrez bien ngakanwambila musangu mushala bwa bebwani gestion wakabema cha bidi kenu nsankisha na shikakesa. Ça, c'était mon avis personnel. Kabeya machi abidi ngakanu expliquer selon l'historique bwa badi kaba manye dina dia Mathias to. Allez dans la Bible, vous allez retrouver histoire wa Mathias Nubame Bimb. Mathias, c'est le remplaçant wa Judas Iscariote. Pinyanji angata machasu tuvutetu nendeo. Ni mu contexte udi Kasai ka traverser. Judas Iscariote ngani et Matthias ngani. Et puis c'est comme c'est prophétique, je vous dirais que Matthias de Nubatanabi pour Bible, c'est l'un des apôtres qui était juste venu pour jouer un rôle quelconque. Après avoir joué son rôle, il est parti, aucune trace. Kabatu bashiha Matthias mu Bible to. Kadi Matthias diumbuka dienda njishimina dienda nenu babala livre yonso ya mu Bible kana kumana mwabudi bakula bwa Matthias 3 4 5 fois to. Matthias mbakuna nbwa dilwa dienda. Tuveni gouverneur adina dienda Matthias wake biko adia wai hatutwakulaha gouverneur ke numvika. Mvumu nwambila bwa sejia dia gouverneur Kabeya kinji sankisha bwa ninji mwihata individu Kabeya tu. Là, je suis en train de répondre à tous ceux-là qui m'ont écrit lors de la destitution wa Mukalenga Matshabiti. Bakamfundila, papa Eva, c'est ce que tu cherchais. Tu vois maintenant ton ami est parti. Tu vois maintenant ceci, c'est là. Là, tu es content. Même Bandamana, oui, je suis content. Même très content d'ailleurs. Pourquoi content? Pas content parce que l'individu, Kabeya Matshabiti, waito. C'est parce que l'entourage, parce que je l'avais beaucoup dit, même dans mes émissions précédentes, vous allez vérifier. L'entourage ou le système qu'avait instauré le gouverneur déchu, Kabeya Matshabidi, ce n'était pas un bon système. Kabeya avait organisé par son leadership un système d'obstruction, un système d'opacité, kakuvu traçabilité to, kakuvu accès, bwakumanya chidi Kabeya wenza nchinyi, chidi Kabeya muso kwenza nchinyi, Kabeya mufuchisha bitaji mwabe bon. Peut-être, permettez-moi, parce qu'interprétation est nuit à bougne. Mais comment tu peux tirer encore sur un corbillard? Je ne tire pas sur le corbillard, mais je suis en train de dire quand même certaines réalités parce que depuis le départ du gouverneur Mathias, je ne m'étais pas prononcé. Si vous vous souvenez très bien, tu vous moi kulato. Bwaching, problème wa santé, batu bayikela batu bambigila mu privé ba bamani, ni batu bikala batu ambulisha bamanya ni chini. À un certain moment, j'ai été soumis à un régime par mon médecin. Nenu batanyila bako abamunga chuma diamba ni papa Eva mwanyani nungo mbinganye bilimwa kala non non non, c'est un régime auquel je suis soumis. Mukalenga Mathias dia dienda ndinsankisha non parce qu'il y a un individu qui est parti, c'est parce qu'il y a tout un système d'opacité, tout un système d'obstruction qui est parti. Quand Mathias est au pouvoir, on ne savait pas qui fait quoi et qu'est-ce qu'on fait, pour quel intérêt, au détriment de qui, en faveur de qui, on ne savait absolument rien. Mathias pouvait organiser ou instaurer beaucoup de systèmes tels que bimobilité. Malo habitadi, on malo système habitadi muchadu, bantu afuta habitadi bien à l'aise, mais quand on nous di mfalanga yato. Katuvutumanya ni chidi province wakasai mwenza exactement nchinito. Nimbi bitanyila malu nyinga majimi population vujila kananga na munzala. Nimbi tani malu mina nyinga njila bikena Tshisekedi umbuka kwa kakubumfu mbwa jitunga anokujishia gouverneur wa Kasai. Bwana nukumwana Kasai kenda ka reprendre muji Kasai mungati mwa reprendre. Donc on était bana nyitatu abubenza bana banshia et puis tatu mwina kayusomba kumachi kutala lato kayina shuteleza bantu bakwa buto tatu mikala mwele la bantu barrière. Plusieurs fois moi j'ai appelé, j'ai même eu à contacter les services ya Mathias. Bamwena ntanda bayi batwela mankongo dinda dilolo badi bakeba kumanya chiji chenzeka ni chichiso kwenzeka nchini bakwa batuipata. Vous vous souvenez très bien, moi j'accède en tout cas difficilement au gouvernorat. Bakwa bunu makufunda mikanda nungu wa audience wakumona na mwina kabe yahu banwelele mika kaku kanu numanya raison na shumwe felo audience wani kanu mwana yanu gouverneur atu. Même mwina nyuma kubikila gouverneur tuyikila nende ye mumva muni mema tu, papa jwamba bishi minita mikesa wako shichamu bena jenda ba mu orienter bakwabo ba proche benda bangenza menace babikila muma langage kai yanwala kai hamia ba yayitu bintu bikala bielesha menshi toka lejo wa gouverneur udi gouverneur wetu. Udi mulue bua kutuenzela mudimu. Mais comment tuetu badi bakuangaje bua kutuenzela mudimu? Hadi mulue muaba udi mulue ne meyi mimpe kupresente projet ahabu wa kutuanshima ku minu, mais tufika mu diexecute projet tukatumona anu ma opacité, hatukeba tumanye tshidi ku ntshinyi, bamuena ntanda bakeba bamanye tshidi ku ntshinyi, mais kuyutoka tusu tshia kuenza tshinyi? Kasai ni tuya peni kimwa buvu lutu wani mubanyila mbwa détruire le système qu'avait installé Mathieu Abidi à la tête de la province. Le système n'est pas parti complètement. On a juste changé les chauffeurs. Machine a dit à moi, moi, moi. Tudi ni Mamou Julie Kalenga Kabongo. Mamou Julie Kalenga Kabongo. Nkuvu muve na chinonda uvu mutu kudi mukalenga Mathieu Abidi hanyima. Bon, c'est normal. Hadi gouverneur chia mwaba bantu bali mua kusomba kuetudie bua ni province kakushala nunkutu badi mua kukeba tshindonda tshiende kuingana muaba. Mais la question que je me pose, Mamu Julie Kalenga udi utravailler muntu bu homme libre anyi udi utravailler bu quelqu'un lié? Ça, c'est la question. Je ne dis pas que j'apprécie le leadership de Mamu Julie Kalenga, mais j'observe encore, parce que Mamu Julie Kalenga kimwa nchikuenza na shangondo to kachwa ngata bâton de commandement. Toi mon tuma démonstration, tuenda tukwa tuanjuwe comme terrain wenza visite ya ma chantier, tout ça, cela ne suffit pas. Le problème, c'est résoudre le problème de la population. Nous, nous soutenons muntu julo ni vision bwa ku exécuter vision wenda, ku imposer vision wenda, ni tête moi la vision mikala claire, muntu ju collaborer ni population. On ne veut pas de bureaucrates. On n'a pas besoin, eh, non, mwenza tulasa kumputu avu mulongo vulongela kundeka yakulu bamambula bamunyungu bila la kulu. On n'a pas besoin des gens pareils. On a besoin des gens souciés quand même waku répondre kuma desiderata ya population. Population yuke bachini. Parfois, quand nous faisons des émissions comme ça, j'expose souvent ma besoin ni malon sur la population au Québec, mais vous ne prenez pas ça en compte. Je promets encore à notre actuel gouverneur adjoint intérim, Mamou Julie Kalenga. Je crois peut-être que ça, c'est juste un message que je lance à l'intention de tout le public qui me suit et surtout tous les abonnés qui m'ont fait confiance, parce que michituni kajiluto kakwena muntu mu engagé tu we mwena chijiji kwena jiba juka kama kumanipuler tu. Ici, j'ai lancé un message juste à l'intention de tout le public qui me suit. Deuxièmement, ninyi kada mwaku jitacha kwanji kuyukila ni mamu Julie Kalenga muve tujinenda actuellement bakwanji kumumva henda wenda mwenenu kumukujika nkonku ye mwakuitaba nikala mwakuitaba nye tumulomba atumvuija vision udi inenda bwa ngondo mina mikese itu dinayi kufika toni kumasungula bwalakano amini ye anu ngondo mikese nenu kanu banga mitoyi. Non, même dans une semaine, quelqu'un peut avoir une vision, même moi du tout kudimu bwa dituku di muntu lala nzala lero malaba mu dituku dimue bantu bali mua kufa nia million mu dituku dimue muntu udi mua kuosha misoko mu dituku dimue malu ali mua kuenzeka bungi. Mais pourquoi ne pas avoir aussi la vision wa kulongolola bintu mu dituku dimue, mu une semaine, mu un mois, mu deux, mu trois, quatre, cinq mois? Je n'en disconviens pas, il faudra du temps à quelqu'un, mais il faut qu'on ait déjà la vision. Hatuka kuyikila nende bikala mungambila abi nyindo kunuambila bwalwa mujimu wa kunuambila même mwana nyikimbi toka to nyindo amkunuambila bamwena ntanda mba changer chauffeur, mais chauffeur udi bangata mbenza ubangata muchunga balo kuhingasha mwabuvu chauffeur ninuambila, parce que même tiena nikajiluto problème tudinenda mu province nye ya wa leadership balombodi batudi nabo ki badi kabayi badi imposer to. Je ne dis pas forcément que non, anba gouverneur balombodi badi babito et aussi les élus. Retenez que la majorité des députés que nous avons, je dis et j'assume, la majorité kabena ba refléter vraiment volonté de la population. Kabena ba refléter volonté de la population. Ni mudi bobom, kudi bako ba députés provinciaux badi population kayimumanya tu. Même mutele dina dia député mukwa mwabe peut-être ki mumanya tu. Mais banto, on ne sait pas par quelle magie, parce que mbenza muchi mbonda mbonda basote mukabila muchi sekedi pa mukafuya jamu badi retrouver habo ba député batu ginabo mpindio. Et ces députés, la majorité abob adi anu badi eh tamba ye che ya ye che ye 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 ki mushindu di buna ki wachi. Vous voyez, ils ne sont pas stables mu institution. Badi amulelu président de l'assemblée ba destituer malaba ye to amine ye hinga na toka hinga nito et gouverneur ba de baka ba destituer gouverneur ibidi mukasai mukasai yemu. Eu tudi nende udi ya bisu menace ba député bamwe bamwapa. Alors, il faut vous dire que toute la classe politique, mu province wa Kasaï oriental, est complètement, et bon, je ne dis pas complètement, wekwena udi soutenir kudi bakesa bachidi kwa bachika banji kunyanguka tu, mais majorité mubobo badiana mubaloshi bon mushindu di bon. Parquet wa Mbujimayi wa Kasaï oriental nudi bamanye bimpa bua se mu article mvumu publier musangu mushala mvumu bwela mwaba wa kuleja bua se chef de l'État, président de la République yenkaenda uvumuleja bua se bidi bitangila justice anyi bundumbulula mu ditunga dia Kongo mu ngalata bitidi anu luyowayowa ndambu. Je ne dis pas forcément que tous ceux qui sont mu institution judiciaire, ya mu province yetu, bon, particulièrement je parle d'abord de la province du Kasaï oriental. Bon, badianu ba corruptible, ni ba corrompu to. Ce que je dois dire, c'est quoi? Nous devons encourager ceux-là qui travaillent, les magistrats qui travaillent, les magistrats qui se donnent corps et âme, les magistrats incorruptibles. Nous les encourageons de poursuivre mon chemin, un chemin au. En commençant d'abord par le procureur, en commençant par l'auditeur militaire et tous les autres, tous les corps judiciaires badi balonda. Bonso badi benza mudimu wabo mu bulongama, tudi tuba encourager de continuer mu mudimu wawu. Kadi ba magistrat bakuabu badi boka bai baso kumwana mfwalanga to badiari bamwana mfwalanga no nyoyi banga kukanka bachanger droit ushala dre bachanger loi ushala lo badia mfwalanga kabe batanila muntu di mulo kukeba justice to kadi batana muntu di mulo bakuba corrompre bwa kudiata meni mikando ya bamwena ntanda. Bamagistrat ba mushindu bunanko ni tuye twetu na butoni kundekelu, nous allons les décourager au point que kabakumbani kwenza mudimu kabidi muma institution judiciaire mudimu babasteka moto. Je me pose toujours la question: vous pouvez trouver un magistrat, bon, je ne parle pas seulement du Kasaï oriental, ça c'est un cas général, vous pouvez trouver un magistrat kaimumene kwa kubanyina ni kwa kujikila to, mais il est là. Je me demande mofika mwaba bishi par quel miracle? Et puis à la fin du mois, il est bien rémunéré. Quelqu'un m'a dit ce jour-là, qui a réagi à mon article, il a dit quoi? Papa Eva, mais si vous parlez aujourd'hui des magistrats, mais il faut d'abord parler d'abord du traitement. Traitement wa magistrat, avant de parler d'abord des magistrats ou de la qualité de la justice. Mais je dis, mais nos magistrats ici, ils sont les mieux payés que les médecins qui sauvent même les vies humaines. Nos magistrats là, la majorité même des magistrats, batu tout découragé, badi bikala ba tordre ma loi. Bikala ba prononcer jugement mudi basu. Bikala benza malu mudi bananga. Bikala ba torpiller ma loi, ba nyanga justice wa ditung. Pourtant c'est la justice qui élève une nation. Ba magistrat ba mushindu bunang. Mais comment mérite-t-il encore des bons salaires? Des gens pareils, les gens sans cœur. Donc je me suis rendu compte que nous avons renversé les choses. Bantu badi ba travailler honnêtement, bantu badi ba travailler efficacement, bantu badi ba sauver nation, ils sont moins rémunérés que bantu badi kaba ibenza bwalu bonsonguto, que bantu badi bikala ba travailler au détriment de la population. Alors, je tire encore la sonnette d'alarme à tous les magistrats, tous les corps judiciaires. Je décourage et je découragerai, je dénoncerai, même si cela me coûtera la vie. Je le dirai encore tout haut, devant la nation entière, devant ma province, je le dirai même devant la communauté internationale, devant toute l'Afrique. Je le dirai, si citer même vos noms, je dois citer. Même si cela me coûtera la vie, je dois l'accepter. Parce que je suis obligé de sauver quand même ma province. Je suis obligé de sauver quand même mon pays. Mon pays mérite mieux que ça. Hikala Tshisekedi ujilaka na lelo wamba bwase justice ki mumuede to ki mwena kwamba nyinyi yeya uji uji ingérer malo ya justice, non, mais si la justice est à sa place, mais tout devrait être vraiment à sa place. Alors, j'encourage tous les magistrats, les procureurs qui travaillent honnêtement. Prochainement, parce que j'ai déjà la liste, Nicolas Makutele Mena, beaucoup encourager. Autant je citerai les noms de certains qui travaillent honnêtement, autant je citerai également, je dénoncerai également ceux-là qui travaillent aussi malhonnêtement. Je suis obligé d'aller avec vous jusqu'au bout. Voilà. Alors, la jeunesse actuellement n'a plus sa place. Comme je l'avais dit, mu ma article yanyi mvua mupublier musangu mushale bitangila jeunesse africaine, mvua muleja rôle udi jeune bua kujouer mu pays wenda, mu Afrique, continent wenda. Malu onso afu kualeja. Dans notre pays, apparemment, les jeunes sont utilisés comme des marchepieds. Il y a ba anciens, ba vieux politiciens, les voleurs de la République, les détourneurs de haut niveau, de haut parcours, de haute facture. Vous voyez? La plupart, même dans des partis politiques, ils vous diront que non, nous avons mis beaucoup de jeunes là-bas. Non, qu'on ne vous trompe jamais. Mbuja ba jeune bwa atteindre ma seuil ya recevabilité ya ma parti politique yap. Mais la jeunesse ne comprend pas tout ça. Ih, ni législative wa musangu buloji buloji. Ah! Bantu banyi mwana ba honorable. Muntu musomba mkumbe numba mubikili. Allo papa, ujipenyi. Ndi mwaba kampani kwenu fila mpalanyi. Nika mbya kufila mpalanyi, ba fila mpala bishi. Ah, lwa kumpinje, lwa kumpinje tutuke babantu. Lwa kukwenu shala suppléant wanyanyi. Ufika aho ndiye kudi bundi bantu mashikumbana mwa beto fila mpala lukasa lukasa. Keba dossier non même chitu mwa kweta diplôme d'état hatu ya kuwewa keba wewa na tout ça tu mama mtu bien. Ça, c'est mon pays. Et puis la majorité, c'est toujours les jeunes. Badi bakulu munangana bakulu munangana muko pinja umva ni njifila mpala mumwana buni wa hatuki député kwaje badi bakushima baba kutatakaja jeune kangula mesu kangula mesu. C'est la campagne que je dois d'ici la lancer bwa ba jeune ba Mbujimayi ba Kasaï oriental, ouvrez les yeux. Bena tshijiji mbi, les politiciens là sont malins. Ils instrumentalisent la jeunesse partout. Mbama nyinyi mwa kukwachila ba jeune. Bayo comme non, dans notre regroupement, dans notre parti politique, nous avons vraiment, ça, si vous regardez bien, vous vérifiez le quota, les jeunes sont plus nombreux. Vous, vous pensez que non, quand vous avez déposé la liste de 500 personnes, mu circonscription Mbujimayi, Moudi Bakeba, 6 candidats, 6 députés Tchanan. Vous voyez le même, non, 500 personnes sont alignées. Na chaba jeune bikala 400. Qui va hatok? Na chabo bikala 498. Parti ya uye mwamba nya hatula muntu mwepele muntu mweyelu jamu umwa wabu kajibu bamana kulongolo lani babiji babu mbamana kumanyika. Tous les autres jeunes là, ils sont utilisés justement beaucoup renfler, beaucoup ils ont atteindre beaucoup seuil de représentativité, c'est tout. Et ces jeunes ne comprennent absolument rien. Des choses pareilles quand nous parlons, ben très bien bon vote. Kangula yi match ba mwenantanda. Kangula yi match la fierté du Grand Kasaï qui du Nwambil. Mwenantanda mwanenu Eva Patrick. Nji muchimenga cha Mbujimayi, nji mwana malwa jahita mu Mbujimayi. Na champa tuka nyeku menji mu Mbujimayi. Nji mwana malwa jahita na mu Mbujimayi. Je regrette de ce qui se passe dans mon pays actuellement. Bon, certains diront que, hey, Kadi, papa Eva, ouais, ouais, ou toi, ouais, ben, tu dis, mbi, vous que bambanga ni balombo la province. Bon, chez moi, mbani bantu bon son mbabito. Anga ben, tu dis, mbi, mvi, c'est-à-dire majorité mbadi bikalaba malhonnête. Mvumunu ambila boase, ninkala mwa kuno hesha liste, anku dresser liste, kunu suggérer bantu, bankandi, mumana kumwana nyo, bantu abnenu baba sungula, bali mwa kanu akuila. Mais je ne dis pas que ni mubwele michima ya buto. Kuhita kujimwana malu adi bantu amugachi mwa jenzi kujita kujimwana masusi ili munai. Jusque là nganwe musa mushala bwase même manka yani personnellement njumu ya mukabeya kamwanga même kakwena muntu mwa kwa mama kabeya kamwanga mumpita tu. Là, je peux vous assurer. Bikondo bionso bimvua nya kabeya ka muanga ne pani muhingana kabidi cette fois-ci mu kabeya ka mua matuku ashadi aa, ce n'est pas kabeya ka mua que j'ai connu là. Kabanushimi ne kudi muntu mukuabu udi mu revolutionner malu mu kabeya ka muanga si ce n'est que Mamu Clotilde Kapinga tu. Kabanushimi tu. Ça je vais le dire encore noir sur blanc. L'eau c'est la vie dit-on. Ngambila muntu kayi udi muhesha bantu mu kabeya ka muanga mayi. Anji ngambilayi. Hikala mamu mufila mayi mu kabeya ka mua, mufila vie anyi kuyi mufila vie? Qu'est-ce qui peut révolutionner qui si ce n'est que vie udi bantu bafila? Hatu tuakula kabeya ka muanga badi banua mayi. Ntu anu ngamba nuambila plusieurs fois. Bakuabo bema kuamba ne papa Eva wetu musombo wa kuila mamu au. Eh tusanyuka amuja yenda. Mubikila mwebejayi. Mubikila mwebejayi. Parce que quand je suis allé personnellement, moi j'ai vu. J'ai dit mais maman, mais ce que vous avez fait, mais vous méritez la confiance, la population. La population elle-même réclamait maman Clotilde Kapinga mu députation nationale. Même maman, ne déçoit pas vraiment la population. Ne déçoit pas cette population ici. Ni belela ngani mukuabu, ni bavuluka ngani mukuabu, ni badidila ngani mukuabu. Mais ouais, Moulou, hadi ba décevoir, c'est moi, c'est la non-assistance d'une nation en danger. Kabeya Kamwanga dit révolutionner aujourd'hui grâce au leadership, grâce au cœur d'une mère. Mam Clotilde Kaping. 37 bornes fontaine. Bwa cité wa kena nkunu. Mayi kini forage to, kini ka source ka moto, 6 sources. Na se mu mushifu tu twakula mushimushi même bano mayi. Je ne dis pas qu'un borne yonso ki mi to parce que les gens viendront ici pour dire que non, ouais du akula, quand tu no mayi to tout ça. Ce n'est pas toutes les bornes fontaines et mi atuka mayi tout.